Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Hnub no rov qab mus yug nyuj dua, ces los tsom tej liaj tej teb no rau peb saib na. Tej nroog liaj zoo li no xwb, nkees khwv tshaj plaws li. Tej me toj roob hauv pes no ntsuab xiab xiab li no los yeej tsis muaj ib yam dab tsi zoo li na. Cog nplej los nplej tsis zoo, cog pob kws los pob kws tsis zoo li na. Tej no toj roob hav quav poj xwb. Nej puas muaj leej twg xav nrog kuv mus ua lub koom tis uas nrov nrov nyob tim Meskas ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws? Lub koom tis uas lawv pheej hais tias kom mus tais lub ứng dụng Zone coj los mam li nrog lawv tham thiab nrog lawv ua na. Nej leej twg xav ua, yog hais tias xav muaj nyiaj nplua nuj ces kav tsij mus ua lub koom tis ntawd xwb na. Yog tias yuav pluag los cia ib zaug pluag, yuav muaj los cia ib zaug muaj na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Lub koom tis ntawd pom lawv cov lawv qhuav nkag koj xwb, lawv hais mas ib lub hlis mas yog lawv neeg mas ib lub hlis mas nqa ntau ib ob txhiab dollar no na. Ces tias ntau ib ob txhiab dollar lawm mas kawg muaj nyiaj nplua nuj xwb na. Tab sis tu siab ntau, qhov lawv kuj hais tias ib ob txhiab dollar tiam sis kuj tsis pom lawv nyob vaj tse zoo thiab muaj tsheb zoo caij li na. Kuj pom lawv nyob tej lub tsev dab dab tuag zoo yam li peb tej thiab xwb. Ho lawv tus me me yias, tus uas nrov tshaj plaws nyob rau teb chaws Amelikas, ib lub hlis no yog 38 txhiab dollar no. Yog tias npaum li ntawd lawm ces ntshe tiam neej no yuav siv tsis tas nyiaj li lauj. Kuv muab xav mas yog tias tus me yias ntawd ib lub hlis tau nyiaj ntau npaum li ntawd diam, ntshe nws yuav siv pes tsawg tiam mam li tas. Nej sim pab nrog kuv xav saib na. Kuv mas xav nqe peev ua kawg nkaus lawm thiab, lab nyiaj ntau dhau lawm thiab. Tsam ib ntsis kuv nqe peev ua lawm ces kuv ho lab nyiaj ntau ntau li tus me yias ntawd lawm thiab ces kuv tej me tub me nyuam ho siv tsis tas thiab. Yog tias nej leej twg ntshaw nyiaj no pab koom nrog kuv, pab nrog kuv xav thiab.